De 16 Mäerz sinn zwee Uelechkanalschüler d'Randonnée vun der LASEL zu Mamer matgefuer. Hei e puer Ablécker dovunner. De 16 Mäerz huet d'Lasel Mountainbike stattfonnt. Mir sinn am Ufängergrupp matgefuer an hunn alles gefilmt. Zwëschenduerch gouf et och e puer méi holpereg Weeër. Ënnerwee war dann och ee Ravi, wou mir all eppes z'iessen an ze drénke kruten. Duerno hu mer eis op de Réckwee gemaach. Zum Schluss hu mir dann och nach eng LGE-Schülerin gefrot, wéi hatt et da fonnt huet. Bis 10 giff ech soen 8. War mega cool, et war schwéier mee et war cool an et war ganz challenging.